Tseminyu district laga Kandi bosti te ekta jungli hati para ahi kena kheti khan bia kuri dia jani paise. Etu hadsa para manu laga jan ja khobor nai, kintu hati para farmhouse aro properties bishi bia kuri dia report paise. Etu area te enika janwar para ahi kena jhamela kuria sobse poila bar hoi ase. Wednesday, August 2 te Kandi Village Council aro youth khan para site ja piche te Tseminyu District Administration ke khobor janai dishe. DC Doctor Tino Chungshi Chang para site te team ekta pathai kena verification aro inspection jabole yakin dilaishe. Village leader aro continue bosti hisab te ama khan ki log kurise, etu government ki koi dibole mon ase. Aji amar bosti, continue bosti laga kheti kura jaga te hati aro elephant to ketia bi ama khan bosti tu etu kotha na bujia thake. Hole aji tu hati tu ahi kena, elephant tu amar kheti, bosti laga kheti bishi noksan kuri dise. Etu kobole tu bishi thake, hole bi ama khan tu sob kobo naparibo. Etu nimite bosti laga block chairman aro VDP secretary aro gaonbura, youth leader khan kunuba jai kena ki ki hoise etu eye witness kuribo nimite ama khan etia jai kena spot te jai kena sob dikhise, saise. Etu bishi noksan hoise. Etu nimite government bi etu sai kena etu khan public khan noksan kura khan tu modot kuribole bhal hobo bole government logote bi puja di ase kobole iman. Mala. Ha. Hala ma be ya sabi zo da. La di ya sabi da. Ah, ma pu kuchi na lo. Hala ma be pa sha la. Ape kuchi la. Lio da iti mali iti, iti kufuti tola. Ha ko ni, mali iti.